Шайғы айлыр шүгір қатыр жылы табырық ерте қалшалар. Үрніміз тілі үжі пабылар, үгірдік жылы тосыл бардатып, нек тыны бысқан болғанар. Амды пазоқ школа темнен артус шет келді. Ағбындайғы шынға қоңық сарена қабысшын ұстыныз, шылының сай августы школы зар шолтып шөрім ертірші. Ол көп балылық, шуғы қоңықтың сөбірлердегі балыларға болызық сұрып ғоры чүхтіржыларын зар айланшы. Магазинерді үгіредіге керекнемен олар сәді шыл ибірі паршы. Шепастағы сентябір шағды бісі ағбындағы өнірінікті палаткалар қозы тұрғыла бісші. Бүлмінді тетрад ручкалар от айының ортызынды ұқсадылы пастанар. Алдын келген шонның вокзалдың ұрық барбен ол пөнемелеріні пір орында алпалар онда епар. Кейбі зақтыр көмі салсалғам, ам немі канцелярыске немелер алырғы қалғын. Ам тігі неделеді пазоқ келім немі темнергі уже ручка, тетрадтер, вот әнді немелерге. Ну, әнді немелерге ақшы көп бірші мұның алында күз көп бір айғалы темнепсің жұспаларды. Ам қайда дарсыз. Мен түштпалы темнерім школаға. Садық жылыр прай керексіністеріне олсанды шоның әзеп инсанға аларға күстенчелер. Мұнды тетрадтер, пеналар, артынжықтар аймағын көрерге шәрер. Тұршытқан базада пір түй немес. Көздімге пұшақсы істің тігілгін көп шартықтық, наушниктік артынжық ин арлық. Ол 2200-ге тұршы. Хайзы 350 салковайға садылшы. Бұнемелерге қозы үжі пабыларға мұның алнынды үдік прай учебниктеріне аларға келесшін. Алтылар 6 мұң пірлі класқа палыға шығы алжыңызыпсыз. Нәлі сетік білісін. Ам школа першет құнын педі. Них ұлышты учебниктеріне першет құны қайдадар жақсы. Ол программа жақсы. Школа қайды кепізіқтік шүрерін болғына класс боза талапша. Оларға шақы қостыра форма тікпершелер, өдік пілін кепізіқті сатып аларға шәрер. Олықтырға ұстын хамзолар, қызжықтырға блузкалар, юбка сарафанар пүйін анды мұнды толдыры. Шайғы айларды олған арсынға үспар бұсшалар, қайзы кепізіқтары шарабины бұсша, наны аларға керектілші. Бастығы класқа паршытқан олы қызжықтырға тізан прайнема керек. Жеп абыларға иледі қорыданырға келісші. Көпсі бізі школа азна доқтемнен сұқшы. Пірпалыны күскі, қысқы тұстарға пөкілет ұндырбызырғы ортымықте 30 мұнсалковай пары бізші.